maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Sadaqallah wa sadaqa Rasul Karim. Amma ba'du. Inggih, sadaya titiang hormati, dane kadus, dane kiai, dane-dane penglingsir, wabil khusus duyufullah, duyufur Rahman, temuin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibunda yang akan melaksanakan umroh leq bulan karing semendaq gati ne berangkat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican lengan mangkin sampai berangkat lengan gedeng, sampai perjalanan, sampai yang ditujukan Madinah, Mekah. Mudah-mudahan terlaksana manasik-manasik umroh. Deside Allah ican umroh saq mabrur. Amin. Bapak-bapak, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame-tame dawek tengiring sareng-sareng memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kesyukuran-kesyukuran nike, nikmat saq sampun teterimaq, adin saq tican keberkatan. Saq nenten man tican, adin saq beromboq, terus beromboq. Amin, amin, ya rabbal alamin. Firman Allah di dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika kalian semua mensyukuri tentang nikmat-nikmat yang Aku pernah berikan, la azidannakum, pasti ya keromboq akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa la in kafartum, akan tapi kalian mengingkari, tidak bersyukur, tidak berterima kasih, inna azabi lasyadid, maka Aku akan timpakan kalian azab yang sangat-sangat pedih. Na'udzubillah. Salawat teriring salam kita sampaikan kehariban Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga mugi dewek tetiang pelungguh sami bagian lengan umat saq tican kemurahan-kemurahan, tican syafaatul uzma, netaku eraq jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saq nenten man tiang sampaikan sekediq terkait dengan manasik atau perjalanan umroh jamaah dewek tiang pelungguh sami saq berangkat, insya Allah jelo Jumat saq dateng, nggih, tanggal 30, nggih, mauq sareng-sareng dawek ngiring sami-sami bertalbiyah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kemudian mari kita bersalawat. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli daiman ala Ahmada wal ahli wal ashabi man qad wal ahli wal ashabi man qad wada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ahli wal ashabi man qad wal ahli wal ashabi man qad wada. Jamaah rahimakumullah, haji dan umroh ndeq bau tepisahan, sopoq kata, sopoq base. Lamun dengan berhaji pun ndeq laksana umroh, ndeqne sah haji. Jadi haji disertai dan umroh. Nah, kalau kemudian jamaah rahimakumullah, araq sebagian jamaah berpikir tentang kesehatan, berpikir langgengnya perjalanan haji, yat umroh juluq, mudahan telemaq adeq saq tican haji, insyaallah. Oke. Jadi mengerjakan haji seumur irup wajib sekali. Semenoan juaq disertai dan umroh. Haji kewajiban isiq Deside Allah dirangkaikan dengan umroh. Lamun teperhatian definisi dari haji dait umroh ndeq naraq bede. Napi maksud haji? Berkunjung ke Baitullah, melaksanakan tawaf, sa'i, dan begitu juga rukun dan wajib umroh, wajib haji. Jadi sama-sama berkunjung, hadir di Baitullah. Jamaah rahimakumullah, jamaah haji, jamaah umroh, santer siq mulie. Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan jamaah haji, jamaah umroh. Napi sebutan jamaah haji, jamaah umroh? Duyufullah, duyufur Rahman. Temuin Deside Allah, temuin Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biase niki tiang. Ampure tiang. Sekandin. Sekandin niki. Araq di antare tiang pelungguh sami saq hadir niki. Ape tetundang siq bupati, tetundang siq gubernur. Mauq malik Jokowi ye undang te, berembe kire-kire? Bangge te ndeq? Seneng te ndeq? Saking bangge, saking seneng te. Sopoq due je dengan kance tebedait pun ceritaan, pun ketaon ke. Nah, tundang siq bupati, bangge te niki. Tetundang siq gubernur. Tetundang siq Jokowi, nunasan juluq. Jujur niki, bangge te ndeq? Sai jaq mut iring lumbar tipaq bangket, nggih, ngawis, due telu kance ngawis niki, pun ceritaang tasaq tundang, bangge laloq tundang siq Bupati, gubernur, presiden. Mun mangkin Allah Ta'ala, maka kendeq semakin kita bangga. Mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu, nggih. Tiang pelungguh sami yakin, nggih, saat niki lueq dengan saq mampu, saq lebih ekonomi niki. Nggih, keuangannya luar biasa. Nggih, harta benda luar biasa. Nggih. Laguq sengaq ndeq tetundang, ya ndak bisa berangkat. Ya. Araq batur pas-pasan, nggih, diundang oleh Allah. Ya, maka itulah sebabnya dikatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan para jamaah haji, jamaah umrah. Awinan niki disebut duyufullah, duyufur rahman. Ampure. Ndeq te melet jok Mekah? Ndeq te melet lumbar jok Madinah? Melet nggih. Harus te melet. Harus te melet niki. Melet. Tahaddus bin nikmah niki nggih. Tiang sudah sekian puluh kali niki haji umrah, melet ke tiang. Nggih. Ah, melet niki tetep te melet. Insyaallah. Mangkin tiang akan bimbing ibunda niki berdua niki, nggih, leq gubuk niki. Mau karing 2 bulan lewat, malik ke tiang, saking melet ke tiang. Melet ke baik. Akhirnya, karena melet dan kita berdoa, insyaallah Allah kabulkan. Ya. Nah, Allah Ta'ala niki santer si pemurah, jamaah. Maha Pengasih, Maha Penyayang. Et syaratin silaq. Ikhtiar sambil berdoa. Melet laguq, ndeq man araq nasib, ndeq tuah bismillah ne. Ha? Mana-mana juluq. Ampure tiang. Kebetulan dewek membina haji dan umrah. Nggih, ampure. Jadi, bau tepolih porsi haji 5 juta, bau tepolih porsi haji. Nggih. Semenuan juaq umrah endah kade 28 juta juluq, bau teberangkat. Piran tebayah? Lemaq. Mun saq mantuk lengan Madinah Mekah. Nah, niki jamaah rahimakumullah. Subhanallah. Maha mulia Allah. Maha Pengasih, Maha Penyayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tipaq panjak, nggih. Jadi, orang-orang yang dipanggil oleh Allah melaksanakan umrah, melaksanakan ibadah haji ke tanah suci Mekah adalah orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musilaq mangkin tebedoe kan 100 juta belum tentu teberangkat haji. Ente bedoe 200 juta belum tentu te niki. Mangkin. Nggih. Memangkin tedaftar karing pire taun, karing 40 taun te berangkat. Noh. Silaq. Ente bedoe 100. Nggih. Laguq ndeq naraq jadwal te niki, ndaraq porsi te. Ndeq kanggo berangkat. Nggih. Alhamdulillah wa syukrullah silaq, nggih. Jadi haji dan umrah dua hal niki wajib ndeqn tao tepisahan niki. Nggih. Et haji doang ndeq laksana umrah, ndeqn sah hajin te. Nggih. Nah, jamaah rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Jadi pilar agama niki araq lime kelueq tiang. Nggih. Pilar agama, teteken agama tiang pelungguh sami niki araq lime harus kita kuatkan. Ya, harus kita rawat saq lime nike. Nggih, mbe saq lime? Syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saq kedue, wa iqamis shalah. Kita tegakkan sembahyang. Saq ketelu, wa saumu wa ita'iz zakah. Ya, tunaikan zakat. Saq keempat, wa saumu Ramadana. Puase leq dalem bulan suci Ramadan. Mun saq kelime, hijjul baitil haram, melaksanakan ibadah haji, melaksanakan ibadah umrah ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Kembeq nangkan mulie laloq jamaah haji, jamaah umrah, para jamaah. Nggih. Ampure jamaah rahimakumullah. Muq sekali ente doang yaq ibadah eleq Masjid Nabawi, iring Imam Masjid Nabawi saq leq Madinah. Sekali, 1000 kali ente ngoyeng eleq Lombok, ie uleq pade, tu sekali. Niki siq mulie, siq barokah. Sekali ente ibadah leq Masjid Nabawi, 1000 kali leq masjid saq solah leq niki. Ngoyeng 1000 kali. Nah, niki. Selanjut, jamaah rahimakumullah. Di dalam Masjidil Haram, yaq ibadah sekali nike iring jamaah, iring berjamaah Imam Masjidil Haram Mekah, 100.000 kali pelungguh sami ngoyeng leq masjid saq aran niki. Awenan nike, serekaat doang tate sembahyang leq Masjid Nabawi, 55 taun 6 bulan 20 jelo, ie tican keberkatan umur te niki, subhanallah, silaq. Niki. Jadi sekali ente doang beribadah di dalam Masjidil Haram, nggih, teberkatin umur te niki 55 taun 6 bulan 20 jelo. Silaq jamaah. Ndeq tekene mulie, barokah, jamaah haji, jamaah umrah, nunasan. Awenan nike, kita bangga kalau kita mendapat undangan dari bupati. Kita bangga ketika kita diundang oleh gubernur. Kita bangga ketika kita diundang oleh presiden. Dan kita lebih bangga ketika Allah mengundang kita. Ibu, ibu, tentu lamun jari temuin Allah Ta'ala, ndeq mungkin Allah Ta'ala yaq sie-sie ane temuin. Nggih? Ndeq mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq sie-sie ane temuin. Ndeqne jamin kesehatan, ndeqne jamin segala macam kebutuhan. Oleh ampure, tiang ye kene assalamualaikum leq niki pok tejauq langan nike. Nggih? Moq, napi sogon? Subhanallah. Hah? Kerun kandoqan niki keluq, nike pade manusie te niki, napi lagi saq ciptaan manusie Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awenan niki para jamaah. Nggih. Tiang pelungguh sami dawek teberniat langan mangkin tiang. Nggih. Sengaq haji niki merupakan rukun Islam yang pasti dan pasti harus kita tunaikan. Wajib dilaksanakan. Napi manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai di antara umat tican kesempatan bedoen doe karaq, nggih, araq sine melaksanakan ibadah haji, mun ndeqn wah bercite-cite, ndeq laksanaan haji umrah niki. Due pilihan. Mu pade pilih apakah yang mati dalam keadaan Kristen atau yang mati dalam keadaan agama Hindu. Disuruh dua pilihan niki. Yang jari dengan Kristen atau yang jari dengan Bali. Niki sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan catatan, nggih, sehat. Nggih, karaqan niki cukup niki. Nggih. Araq embung bangket lueq pari beras niki. Mun ndeq naraq entan berpikir, tican karaqan niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pun ndeq laksanaan haji umrah, aden saq pilih due pilihan niki. Yaq mati dalam keadaan agama Nasrani atau Majusi. Ya, agama Nasrani atau agama Majusi. Jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan dewek tetiang pelungguh sami, nggih, Et ngiring berikhtiar para jamaah, nggih. Kayun pelungguh sami diundang oleh Allah, maka kita memulai bismillah. Nggih, ketika kita menanam sesuatu di bismillahirrahmanirrahim, adeq saq tican haji umrah, insya Allah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bismillahirrahmanirrahim, innamal a'malu binniyat. Nah, sesungguhnya sesuatu niki hendaklah kita niatkan. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Ketika kita berniat, maka napi juaq saq mut niatan nike, ye tican deside Allah Subhanahu wa taala. Niki para jamaah. Kemudian di samping kita berdoa berikhtiar, doa niki temanikan tu. Adeq saq tetep istiqomah berdoa. Ya. Di sepotong ayat Al-Quran, deside Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Ngendeng ke tipaq aku, belakoq kojok aku, astajib lakum. Pasti dan pasti, ape saq memendeng, muyeq kebeng manik Allah Subhanahu wa taala. Tentu dalam permintaan kita niki para jamaah, nggih, teboyaq waktu-waktu saq tepat di dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, termasuk selesai sembahyang asar, tempat diijabahkan, tengah malam diijabahkan, setelah pelaksanaan sembahyang subuh diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah. Salah seorang sahabat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqqas. Sai? Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya Rasulullah. Oke. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas nunas tipaq deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq berembe caren yen nunas ojok deside Allah, apun tekabulang doen. Nggih, setiap kande niat nunas pun tekabulang doen. Ye mun tunas Sa'ad ibn Waqqas tipaq deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nunasan. Napi amalan, berembe entan, berembe care. Akhirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam memanggil Sa'ad bin Abi Waqqas. "Wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, ta'al. Eh, Sa'ad bin Abi Waqqas, telaim." Ya. "Ya Sa'ad, wahai Sa'ad. Atib at'amaka. Perbaikilah makananmu, jaga kekeloran de." Eh? Eh, Sa'ad, sahabat ke, jaga kekeloran. Hah? Tesuruq jaga kekeloran. Takun mustajabud dakwah. Lamun dah jaga kekeloran, kekeloran saq halal, ya, saq solah, nggih, ye kelor. Setiap dah berdoa, yang tekabulan doa. Innar rajula liyaksaba luqmatu fi jaufihi, ya. Orang-orang yang memasukkan satu suapan, ya, sesuapan doang kekeloran niki pun tamaq dalam mangkem saq haram, la yaqbalullahu sholatahu arba'ina yauman. Dengan saq kelor kekeloran saq haram, saq ndeqn halal, saq bait teduq-teduq, nggih, tanpa izin, mun kelor niki. 40 jelo, 40 malem, amal ibadah sembahyang ndeq naraq kene. Nah, niki hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki nenten kaul ulama. Ya, perkataan alim ulama, tuan guru niki manik deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Saat dinasehati, aden saq kandene bekelor, apun kelor haknya. Kelor saq solah. Nggih. Nah, lamun ie entan yaq begawean Saat, mu Saat kenoh yaq ente makbulang doe setiap kali niaq bedoe. Nah, awinan nike para jamaah, nggih. Dewek tiang pelungguh sami, mari kita selalu saling nasihat, menasehati di dalam hidup kehidupan kita niki, nggih. Karena hidup di dunia ini adalah selaku perantara menuju akhirat. Napi jaq nggih pegawean te leq dunie, ie yaq tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenuan juaq lemaq bunda jamaah. Nggih. Jadi napi entan saq mangkin niki nggih akan tercermin di Mekah dan di Madinah. Nggih. Awinan nike mangkin niki banyak-banyak kita beristighfar, ikhlaskan ibadah. Nggih. Mohon maaf, mohon ampun kepada saudara-saudara kita mungkin pernah salah khilaf, salah ucap. Nggih. Nah, terutama jamaah-jamaah kita yang berangkat niki saling mengistiklalkan, saling menghalalkan adeq saq bagus dalam perjalanan sampai leq tujuan, sehingga napi saq muq cita-cita niki dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah rahimakumullah, semenuan juaq dewek tiang pelungguh sami saq hadir mangkin niki, kita halalkan, kita maafkan. Ya, insya Allah tinget pelungguh sami lemaq niki leq Mekah Madinah, lamun tinget mut tedoang leq taoq-taoq saq makbul, insya Allah lambat laun Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengkabulkan doa-doa jamaah haji, jamaah umroh saq berangkat niki. Nggih. Satu hal yang dewek tetiang sampeang tipaq tiang pelungguh sami, nggih, saq perlu gati dalam perjalanan jamaah niki, nggih. Nah, jari sewaktu ne berangkat jamaah niki, para jamaah, nggih, sampun nande sungkan-sungkan, nggih, sampun nande jaq lile-lile, abot-abot, nggih, inaq, ariq, kakaq, napi juaq base ente. Nggih, muq salam tetiang tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, muq tesampean salam, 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 salam selapuqan tiang pelungguh sami, seponten Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab salam, salam selapuqan tiang pelungguh sami. Allahu Akbar. Niki. Nggih, sekali malik tiang sampaikan, tiang ingatkan kepada jamaah, nggih, yen berangkat calon-calon teniki, napi saq base inaq, ariq, kakaq, semeton, muq salam tetiang tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq endah adeq saq tempoh leq taoq-taoq saq makbul, taoq-taoq saq teijabahan doe isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq saq aran leq Madinah niki araq sopoq taoq saq teparan aran Tanaq Raudah. Tanaq Raudah niki adalah tanah yang Allah turunkan dari surga, ditempatkan di Madinah, antara makam Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq dait mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq totoq tetingetan, muq totoq tedoean jamaah. Tanaq surga. Maka doa-doa para jamaah niki segera akan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, leq tengaq-tengaq antare makam Deside Rasulullah, mimbar Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terdapat salah sopoq tempat saq teparan aran Raudah. Ya, raudatun min riyadil jannah, taman dari taman-taman surga. Lamun polih jaq bace niki, ampure dane-dane jamaah haji, para haji, nggih, leq julu niki araq bunder, ndeq bine araq gelung. Nggih. Nah, niki tetulis, "Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil jannah." Antare bale kance mimbar bagian dari taman dari taman-taman surga. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sebelah kiri makam Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelah kanan mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antare makam mimbar Rasulullah adalah taman dari taman-taman surga yang disebut dengan Raudhah. Nah, niki. Nggih, silaq de ziarah. Inaq muq kenoh makebul lalo leq Raudhah niki. Muq tunas ade tu lemaq tuk tinget tiang inaq. Tu tuk tinget semeton, tu tuk tinget ariq. Insya Allah, nggih, sesuai dengan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala soneq, ya, "Ud'uni astajib lakum." Ngendeng kojok aku, mohon kalian kepada aku, Pasti dan pasti akan Aku kabulkan apa yang kamu minta, apa yang kamu mohonkan. Tinggal kita berikhtiar sambil kita berdoa. Jamaah rahimakumullah. Nggih, dengan salah satu kata, tunaikan kewajiban, kemudian baru kita meminta mana yang menjadi hak tiang pelungguh sami. Nggih. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an bemanik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadzkurullaha katsira." Napi bila pada selesai melaksanakan kewajiban sembahyang, ya, berdoa, sesampun berdoa pada bertebar, nggih, saq jari guru berangkat tipaq madrasah, saq jari petani jauq regang, jauq awis, nggih, sampai tebelah, sampai tejuang, sampai tepupaq. Nggih, saq bedoe toko, lumbar jok toko. Niki bagian dari ikhtiar tiang pelungguh sami para jamaah. Ye jalan tican rezeki isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Selapuq-lapuq niki para jamaah, rezeki yang Allah berikan, rezeki yang dititipkan untuk tiang pelungguh sami oleh Allah Subhanahu wa taala yang sangat-sangat perlu kita mensyukuri. Jamaah rahimakumullah. Insyaallah jamaah due, jamaah tiang pelungguh saya berangkat mangkin niki, nggih. Jari Madinah kemudian Mekah, nggih. Insyaallah jamaah-jamaah tiang pelungguh sami niki akan diajak berziarah-berziarah leq lueq taoq niki leq kota Madinah. Tempat baginda Rasulullah dan para sahabat, nggih, wafat. Subhanallah, nggih. Beliau dimakamkan, baginda Rasulullah dengan para sahabat, nggih, di dalam Masjid Nabawi. Di dalam Masjid Nabawi. Nggih. Jadi beliau, kemudian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kemudian Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Nggih. Jadi beliau bertiga, ie tepetek nike leq dalem Masjid Nabawi. Lamun inaq-inaq saq julu-juluan jaq masih no inget Nur Asiah Jamil. Hah? Masih diinget? Ibu, masih diinget? Napi nyanyian Nur Asiah Jamil? Masjidin Nabawi terletak makam Rasul, Taman Raudah tempat himpun doa. Kan iye nike. Ah, lupaq no wah. Kaq kereng-kereng tan silaq. Nggih. Eling Deside Rasulullah, mbe taoqn wafat Rasulullah Madinah. Nggih. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ie tepetek temakaman di dalam Masjid Nabawi dengan kedua sahabat beliau, ya, Abu Bakar As-Siddiq, Umar Ibnul Khattab. Beliau adalah sahabat sekaligus kedua-duanya adalah mertua beliau. Nah, di samping sebelah kiri nike teparan aran makam Baqi Al-Gharqad, nggih. 10.000 sahabat Rasulullah dimakamkan. Nggih. Keluarga Rasulullah, sebiniq Rasulullah dimakamkan di makam Baqi Al-Gharqad. Baqi Al-Gharqad niki salaq sopoq tanaq, nggih, santer sin lembut. Al-Gharqad niki baun ukuran kade niaq, napi aran kali kubur niki siq sekop. Siq solah tanaqan. Lamun saq lain jaq betingen-tingen, lamun ndeq tebor jaq niki kadu mesin, den gemes. Nggih, yaq beloaq. Niki. Nah, laguq niki jaq paun potong sekop, cek. Ah, niki Baqi Al-Gharqad. Nah, niki nanti akan kita ziarahi para jamaah. Nggih. Nah, niki adalah di samping sebelah kiri makam Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lueq taoq saq bersejarah leq kiri kanan saq baun teserminan langsung leq halaman Masjid Nabawi. Subhanallah, para jamaah. Nggih, Masjid Nabawi niki sekian puluh hektar. Ya, ada yang mengatakan 70 hektar luas dari Masjid Nabawi, para jamaah. Niki. Hah? Silaq. Ya, jadi ndeq sembarang dengan saq nyampe leq niki pasti-pasti adalah tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yang diundang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq kadang-kadang, nggih, mendapat undangan dari Allah, yang dateng mapak pun bilinan. Nah, niki, leq atas pesawat bilinan. Nah, niki semata-mata yang sampai di Mekah, sampai di Madinah adalah tamu-tamu Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki para jamaah, nggih. Memangkin mudah-mudahan taoq niki, taoq saq mulie, taoq saq barokah, nggih. Mukandin tiaq baca doa, mudah-mudahan. Sehingga lamun araq betiring 40 jamaah. 40 jamaah betiring araq doang yaq tekabulang doa. Insya Allah, nggih, akan menyusun lemaq niki, araq yang menyusun niki. Nggih. Niki insya Allah. Nggih. Jadi silaq 40 araq yaq jari wakil, araq jari wali ente niki, iringan ente niki. Nggih, mudah-mudahan selapuqan laguq nggih. Mudahan. Nggih. Mudah-mudahan seselapuqan. Nggih, memangkin bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ballighna. Allahumma ballighna ila Makkatal Mukarramah wal Madinatil Munawwarah li ziyarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ballighna ila Makkatal Mukarramah wal Madinatil Munawwarah li ziyarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hazihi sanati au ba'dahu marrat ba'da marrat, marrat ba'da marrat, marrat ba'da marrat. Ampure para jamaah. Doa niki pernah kami diijazahkan. Nggih, pernah diijazahkan niki. Lamun ndeq khilaf, araq 29 muk iring halaqah waktu nike, nggih, masih tiang di Ma'had. Nggih. Nah, waktu nike para jamaah, para ustad, melet de jok Mekah, melet. Melet, melet, ndeqman melet aran. Nggih, ye basen Al Mukarram Tuan Guru. Nggih. Nah, setelah itu kita diijazahkan. Nggih, diijazahkan doa ini sehingga semua yang diijazahkan nike, subhanallah. Nggih, terus menerus ada saja yang diberangkatkan. Nggih, dan tidak kecuali dewek niki, mohon maaf, tahaddus bin nikmah. Nggih. Uli lamun dia melengo-lengo jaq niki, ndeq ketaon kali tu umroh niki. Heh? Dan benar itu yang tiang amalkan, tahaddus bin nikmah. Nggih. Doa yang diijazahkan niki para jamaah. Dan ampure beberapa teman yang sekiranya menurut pandangan kasat penenteng niki para jamaah, ndeq mampu jok Mekah. Nggih, tukang batu bata, perikak peridin, gare-gare dateng syekh. Mebengaq laloqan, iye aran tan tepiaq bata. Mu akhir berembe kande ke hadiahang dengan saq piaq bata jok Mekah. Nggih, mu tetawar melet jok Mekah, melet laloq ke. Besok berangkat ke Mekah. Nah, niki para jemaah. Niki tiang ndeq miaq-miaq niki, wallah. Niki ndaq tiang miaq-miaq niki. Sahabat tiang niki leq Kebon Talu. Ye piaq bata mun tehadiahan siq Mekah leq taun 2012. Nggih, tiang sampun niki berdakwah 8 taun niki leq bawaq Gunung Rinjani. Nggih, araq batur tetiang kance tiang bareng. Uli ampure jamaah. Sin ngelor doang ye nyakit. Nyakit papa nike. Tibe-tibe araq. Nggih, dengan Mekah berkunjung tipaq bayan. Nggih, apa teketuanan. Sai berdakwah leq niki, ye isin dengan Arab niki. Oh, nie. Tempohan. Mele mojok Mekah, melet laloq ke. Besok pergi Mekah, berangkat mojok Mekah. Nah, itu. Nggih. Nah, ternyata setelah kita bincang-bincang niki, bedait leq halaqah. Napi jaq amalan deside baru-baru tebeng hadiah? Napi amalan deside baru-baru berangkat Mekah? Kan piran sampun teti ijazahan. Nggih. Allahumma ballighna ila Makkatal Mukarramah wal Madinatil Munawwarah li ziyarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi sanati au ba'dahu marrat ba'da marrat, marrat ba'da marrat, marrat ba'da marrat. Mohon maaf, mohon maaf niki para jamaah. Nggih. Niki tahadus bin ni'mah niki. Nggak boleh kita riak para jamaah. Nggih. Panjak Allah Taala jari niki. Nggih. Uli lamun semeton tiang selapuq, aduh, tak beraji ipar-ipar niki. Niniq-niniq de niki. Nggih, niki sopoq, ye paling beleq tiang bedoe ke niki. Taun 16 leq tek perangkat, bajang. Nggih, araq leq Mesir mangkin sekolah, niki Mesir sekolah mangkin. Nggih, metiang jauq lain bajang. Laguq idang Mekah Malang niki. Nggih, ampure niki jamaah. Sehingga dalam setahun ini setelu, empat, lima kali te bolak-balik jok Mekah, iring jamaah, jamaah. Silaq lamun yakin. Nggih, yakin laguq. Nggih, insyaallah. Ha, coba bareng-bareng sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ballighna ila Makkatal Mukarramah wal Madinatil Munawwarah li ziyarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hazi sanati au ba'dahu marrat ba'da marrat, marrat ba'da marrat, marrat ba'da marrat. Kurang lebih maksud Neneq Kaji. Ican kaji tipaq Mekah. Ican kaji endah berkunjung berziarah leq Madinah. Berziarah tipaq makam Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali atau dua kali atau telu kali atau berkali-kali-kali. Nggih, ampure niki jamaah nggih, tahadus bin nikmah niki nggih. Jadi iye gawe saq para niki nggih, saling ican, saling cerita, kan niki agama niki nggih. Laguq silaq ndiq tedait siq base niki temelet bisilaq. Ye naraq jamaah seberangkat, inaq, amaq, adiq, kakaq, semeton, tunas. Nggih, adeq saq tesalaman tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sewaktu telemaq nyampe leq sopa, tu adeq saq tempoh tedoeang tinget, adeq saq sampe endah tipaq Mekah. Sengaq leq babus sopa nike, iye taun temanikan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam adeq saq empoh segenep umat. Nggih, saq nyate, saq ndeq nyate, semasih dalem tian, semasih dalem ruh niki. Nggih. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam memanggil, mengajak segenep umat. Nggih. Awinan nike, pelungguh-pelungguh nike tiang saq sampun mergi. Saq berangkat mangkin, saq ndeqman nike bagian dari bau pengempoh-ngempoh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nggih, mbe papah niki leq sofa. Nggih. Nah, leq sofa niki endah merupakan syiar. Nggih, di dalam Al-Quran, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna safa wal marwata min sya'airillah." Merupakan Sofa Marwah merupakan syiar-syiar Allah. Awinan nike haji niki perlu teceritaan. Berembe entan batur tegugah perasaan, adeq saq bedoe keinginan, kemauan untuk melaksanakan ibadah haji. Nggih, ketika kita menceritakan, nggih, kemudian jamaah niki senang mendengarkan, mungkin araq rase pingin berangkat, kemudian dia berdoa, kemudian bisa berangkat dengan kita mengajak, sama pahala yang kita dapatkan, nggih, dengan pahala jamaah yang kita ajak yang berangkat ke tanah suci Mekah, ke Madinah. Mbe dalil? Mbe dalil? Bismillahirrahmanirrahim. "Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi." Sai-sai sopoq dengan betenaq gaweq kesolahan, amun gaweq pegawean saq solah niki, ye pade tican kance dengan saq begawean niki, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas, jemaah? Nggih. Nah, para haji, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu, saq sampun mergi haji, silaq de becerite. Haji niki memang disyiarkan. Nggih. Disampaikan, diceritakan. Adeq naraq bayangan. Nggih, coba bayangkan para jamaah, nggih. Subhanallah. Mau sekali ndeq kenoh. beribadah di dalam Masjidil Haram, 100.000 kali tengoyang oleh lombok. Niki. 100.000 kali tengoyang ya oleh ni pada. Paling sekali niki ibadah di dalam Masjid Haram. Musa sekali niki doang pada kenen umur tiang pelungguh sami niki diberkahi 55 tahun 6 bulan 22 jelo. Ane berembe niki keberkahan-keberkahan niki. Nggih. Nah, awinan niki para jamaah, ketika nanti calon-calon jamaah haji nggih, para calon nggih, kerisaq ate lengan mangkin, ye nyampe niki lemaq leq Madinah, leq Mekah nggih, solah-solah pekayunan, solah-solah jaga ate, insya Allah nggih, lamun solah leq Mekah Madinah, sehingga begitu kita balik mantuk dari haji, maka akan tercermin nggih sifat-sifat terpuji nggih, murah hati, bisa saling membagi ya, kemudian selalu melaksanakan kebajikan-kebajikan maraq nggih pengiringan sembahyang berjamaah. Uli ampure para jamaah. Selama di Mekah, selama di Madinah, munggah namut jaga sembahyang berjamaah. Nggih, yen ngebang Masjid Nabawi, yen ngebang Masjid Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beulik peteng dindang manusia niki dateng. Jamaah haji, jamaah umrah, dengan-dengan saq bedoe toko, impet ente toko. Dengan-dengan saq bedagang, lepas dagangan, dene perhatian tebait. Nggih, yang tejauq bandaran, yen ngebang. Nggih, laguq ampure jelo, Bapak. Nggih. Mekembe, yen mantuk jamaah haji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareh jelo baruq ngebang. Areh jelo hebat. Mau akhir-akhir bian-bian. Oh, bareh be perentok nane hasar sekance magrib. Mun mele merentok, mbeton bait hukum. Nggih. Nah, iya niki tadah tiang. Nggih. Nah, laguq lamun haji mabrur, umrah saq mabrur, yen ngebang doang masjid nyerujut. Nggih, atin, oh, ngebang. Ini saq tures. Nggih, ini saq kena, oh, ngebang mut berangkat. Nunasan jelo ayahanda, nggih. Nah, begitu azan di Mekah, begitu azan di Madinah, ini negeri getopong dan niki sit milih pelai. Sejadah niki terlepas, tuh masjid ngasan bi sejadah. Kemarian ilangan geri niki. Ade saq iring Imam Masjidil Haram salat jamaah di Mekah Madinah. Subhanallah. Jamaah rahimakumullah. Nggih. Nah, awinan niki mudah-mudahan kenoh tiang pelungguh sami, nggih, saq nenten man bedaftar sila haji, saq nenten man bedaftar umrah sila, nggih. Mbe jaq niki ye lueq niki tiang. Nggih, macem tau PT-PT niki, nggih. Mun secara kebetulan, nggih. Jari tiang mangkin niki saq nyampean niki, mu ye langan terdaftar ibunda niki saq due niki, nggih. Secara kebetulan niki, nggih. Dan alhamdulillah tiang dipercaya selaku kepala cabang di Lombok niki untuk umroh. Kemudian tiang ketua bimbingan haji dan umroh. Tiang ketuanya niki. Nggih. Dan alhamdulillah di provinsi juga, nggih, ada jabatan, di kabupaten ada jabatan kalau masalah haji. Nggih, insyaallah. Nah, jamaah rahimakumullah, awinan niki tiang pelungguh sami saq sampun mergi, saq sampun melaksanakan ibadah haji, kita syiarkan, nggih, sunnah, nggih, yang kita sampaikan niki yang bermanfaat. Berembe tan cara tertarik dengan aden saq, nggih, bedoe perasaan melet melaksanakan ibadah haji, melet melaksanakan umroh niki syiar para jamaah. Nggih. Nah, sebab, nggih, lamut mampu, lamut mampu, tican tedoe karaq, tican kesehatan, kelebihan rezeki, mu kenoh ndeq tedoang yaq berangen, ndeq tebeniat, napi semut sampeang oneq niki, aden saq pileq due taoq. Yaq mate dalam keadaan agama Nasrani atau Majus, ndeqn kenaq, ndeqn araq kenaq due-due niki. Nggih. Nah, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrullah. Mangkin begitu bebas orang bisa memegang Baitullah, bisa menggecup Hajaratul Aswad, bisa masuk di areal, nggih, setengah bundaran niki. Napi aran niki, tiang? Setengah bundaran niki? Ye, taoq sembahyang sunat niki, tiang? Hijir Ismail. Napi? Ah, lumpat Hijir Ismail. Subhanallah. Leq Hijir Ismail niki, kalau bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, polih beribadah leq niki, pade kene memasuki dalamnya Ka'bah. Nggih. Niki ada pancoran mas, niki anden te bedoe, santer, tan jelap tekabulan doe ente. Leq bawaq pancoran mas niki, antare pancoran mas niki, kace rukun Iraqi niki, ie teparan aran Babut Taubah, pintu taubat, lawang taubat, mututut depetan dade, depetan pipi saq kanan, nggih, ime kanan oleq atas, ime kanan oleq bawaq, mututut berucap tobat, nangis. Dose napi kire-kire laeq saq sampun tegaweq, tu taoq nunas ampun. Nggih. Akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunan. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Bau ndeq tame, bau ndeq niki. Nggih. Sampunan ndeq takut, sampunan ndeq leger. Pasti-pasti jika kita mempunyai keinginan, Allah akan berikan pertolongan. Nggih. Niki. Nah, di Hijir Ismail niki, langan lempeng kanan niki lengan tame, ie lengan sugun. Insyaallah. Jamaah rahimakumullah. Syukur alhamdulillah wa syukurlah. Sai-sai saq polih sembahyang, nggih, mutlak berdoe leq niki, nggih, serminan pancoran mas, memang mas murni niki tiang, nggih. Kemudian di antara pancoran mas kance, napi aran niki, rukun Iraqi niki, ie taoq-taoq saq santer-santer tan jelap-jelap tekabulan doe di side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq teparan aran Babut Taubat. Yang akhirnya, para jamaah rahimakumullah, jamaah haji bertujuan menggugurkan dosa. Jamaah umrah bertujuan supaya digugurkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji dan umrah sama-sama bertujuan melebur, hancurkan dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Antara umrah yang satu dengan umrah keberikutnya adalah bagian dari pelebur dosa, penghapus dosa, pembersih dosa. Haji dan umrah yang diterima oleh Allah, nenten araq balesan kecuali surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, awinan niki para jamaah, nggih, sampunan araq bisik-bisik di antara kita, nggih. Jadi, umrah niki merupakan wajib, haji merupakan wajib. Nggih, umrah wajib sekali dalam setahun. Haji wajib sekali dalam setahun. Lamun tuah umrah, nggih, ndeq temampu, tidak diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun umrah, tican tekaraqan lemaq mut berangkat. Alhamdulillah. Nggih. Nah, mengingat memang ampure, agung-agung sinampure jamaah, nggih. Mengingat antrian haji yang begitu panjang niki. Nggih. Jadi, anden te bedaftar jelo seleq maru lat niki, kanti 30 sekian taun, hampir 40 taun, baru kita akan diberangkatkan. Nggih. Kemudian setelah mantuk jamaah haji niki, 10 tahun mantuk baru kanggo malik bedaftar. Nah, niki sulitnya untuk melaksanakan ibadah haji mangkin niki. Dan ternyata insya Allah nggih, kita berikhtiar para jamaah. An-nasu bit tafkir, wallahu bit taqdir. Kita bercita-cita, berusaha, maka Allah Subhanahu wa taala yang mentakdirkan, ya, yang mewujudnyatakan apa yang menjadi usaha-usaha tiang pelungguh sami niki. Nggih. Jadi cukuplah para jamaah, nggih, kita curhat kepada Allah. Ya, kita curhat kepada Allah. Apa yang kita curhatkan, silahkan kita curhat kepada Allah. Ketika kita tidak tenang, kita minta kepada Allah diberikan tenang. Kita berzikir kepada Allah, ya, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan kita banyak berzikir, mengingat-ingat Allah, maka hati tiang pelungguh sami niki menjadi tenang. Ketika hati niki tenang, silaq napi yang ndeq bagus, napi ndeq solah, napi yang ndeq lulus pegawean niki, bila hati tiang pelungguh sami niki tenang. Nggih, kita curhat kepada Allah, kita memohon kepada Allah, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah. Itulah sebabnya dalam Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha Pengasih, orang Islam diberikan oleh Allah. Orang Buddha diberikan oleh Allah. Orang Hindu diberikan oleh Allah. Orang Kristen diberikan oleh Allah. Walaupun diberikan, belum tentu akan disayang. Rahman saja didapatkan. Kasih Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang dikasih belum tentu disayang. Ya, dikasih belum tentu disayang. Apa maknanya? Pelungguh-pelungguh sami niki di dunia selaku orang yang Islam yang taat kepada Allah diberikan napi yang pelungguh sami minta, napi yang pelungguh sami inginkan, napi yang tiang pelungguh sami ikhtiarkan, Allah berikan. Nggih, setelah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, pelungguh sami nanti dipanggil oleh Allah, kemudian diberikan sayangnya Allah. Nggih, dengan usaha, ikhtiar, ibadah, pelungguh sami pasti akan diberikan balasan surga. Orang-orang yang ibadah, orang-orang yang mengharapkan balasan Allah, dia beriman kepada Allah, menjalankan perintah Allah, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, setiap ada orang yang meninggal dunia, para jamaah, nggih, pelungguh sami sering perhatikan, dengarkan, piringin niki. Nggih, napi seorang mulakin menyampaikan dalam firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, jiwa-jiwa yang selamat, ya, silahkan kalian masuk dari pintu-pintu mana saja yang kamu maukan. Allah mengundang pelungguh sami niki. Allah Subhanahu wa taala mengundang tiang pelungguh sami, para jamaah, karena ketaatan, ya, karena kebaikan-kebaikan tiang pelungguh sami leq bawon dunia. Allah mengundang pintu-pintu Allah yang mana pelungguh sami masuki, silahkan. Tepesilaq te niki. Ya, sekian ribu pintu-pintu yang disiapkan oleh Allah, disilahkan, ya. Napi ndeq te bahagia, napi ndeq te yaq bersyukur, para jamaah. Nggih. Niki Allah Subhanahu wa taala akan mempersilahkan tiang pelungguh sami untuk memasuki surga Allah dari pintu-pintu mana saja yang kita inginkan, dari pintu saja mana, apa? Dari pintu mana saja yang kita maukan. Subhanallah, para jamaah. Nggih. Oleh sebab itu, maka kehidupan kita niki, para jamaah, nggih, tidak seperti orang membalik telapak tangan. Kita berikhtiar, nggih. Kita berusaha, kita beribadah, kita meminta, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah, tiang pelungguh sami selaku hamba-hamba Allah, umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti-pasti ya tirape doang saran tame surge. Nggih, di dalam Al-Quran pada surat Zalzalah. Nggih, di dalam Al-Quran pada surat Zalzalah. Nggih, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sai-sai wah gaweq pegawean saq solah, dakaq-dakaq jaq maraq tolang denge. Tolang denge, ibu-ibu. Lamun tepiaq keciput, ndeq tepulang tolang denge. Tolang denge siq piaq jari keciput niki lebaran piaq bulet-bulet niki maraq teluk petu. Bulet-bulet nggih. Tolang denge. Mu ie keno enta gaweq pegawean saq solah, khairan yarah, mu lemaq yaq tenikmati ye. Ya tirap, ya rasaq nggih balasan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Semenuan juaq endah dose salaq, kekeliruan, khilaf, salaq saq oleh Allah Ta'ala, salaq saq leq pade batur, put ndeq saling maafan, ndeq nunas Allah Ta'ala bertaubat, mu ndeq tetampunan, ndeq saling maafan, dakaq-dakaq jaq maraq tolang denge, ya rasaq kejarian, ya tiraq azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awinan niki para jamaah nggih, berbicara mangkin niki untuk memantapkan hati tiang pelungguh sami niki, tentu araq care nggih. Napi care? Nggih. Imam Nawawi rahimahullahu taala. Napi manik beliau para jamaah? Nggih. Napi manik Imam Nawawi rahimahullahu taala? Alaikum bimujahidil ulama. Adeq mesaq pade kereng-kereng bedait kance para alim ulama. Berarti temanikan adeq saq ngaji, adeq saq tuntut ilmu. Ye niki, alaikum bimujahidil ulama. Ha? Adeq saq side pade niki kereng-kereng pade bedait kance ulama, tentu ngaji maksud niki. Kemudian alaikum bimujahidis solihin. Nggih, dait ndeq bae ndeq pade bergaul kance dengan saq solah, soleh. Niki para jamaah, nggih. Lamun laeq, zaman-zaman laeq, zaman-zaman Datoq Lopan. Nggih, inaq-inaq. Napi entan saq tekayaan laeq? Nggih. Peruru impan sampi, talet paoq eleq bangket tengaq. Tebeguru gati-gati, adeq taon salaq kenaq. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Peruru impan sampi, kebango rajang eat, tebeguru gati-gati, jari sangut leq akhirat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ndeq maraq nike. Nggih. Tebeguru gati-gati adeq taon salaq kenaq. Beguru gati-gati jari sangut leq akhirat. Kan ie manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Sai kayun bahagie, senang, sejahtera leq dunie, dicapai dengan ilmu. Kayun selamet, bahagie, sejahtera leq akhirat, siq ilmu. Lamun de kayun dunie kance akhirat, kedua-duanya adalah dengan ilmu. Musilaq, nggih, terutama, nggih, untuk jamaah-jamaah saq berangkat haji, tentu mempelajari manasik haji, mempelajari manasik umrah. Insyaallah, inaq, terutama saq due niki, nggih, saq berangkat, nggih. Insyaallah jelo Jumat saq dateng, Nah, kebetulan jelo Jumat selemaq niki kurang lebih sekitar jam 1 araq kunjungan Menteri BUMN. Nggih. Nah, Erick Thohir, nggih. Jadi awinan nike nggih saling mengingatkan, nggih. Jadi adeq saq bau jaq salat Jumat lemaq leq bandara niki ayahanda, nggih. Nggih. Insyaallah lemaq tiang akan menunggu, nggih. Nah, jadi menurut pemikiran ya rame, adeq saq ndeq mancet, manah jaq mule, nggih. Yat bejumat, pet berangkat. Laguq sengaq araq temui negare yaq hadir, tentu disambut niki, nggih, rame pas taoq niki leq kawasan ebat bandare. Mu kebetulan jam 1 niki landing pesawat niki leq Lombok, mu tentu nggih, jari macet niki, nggih. Nah, insyaallah saling mengingatkan jelo Jumat, nggih, jari lamun bau jaq adeq saq niki tekiring lemaq sembahyang Jumat. Araq masjid beleq niki tiang, nggih. Nah, insyaallah jadi bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, mau tunas silaq adeq saq berikhtiar melet, nggih, haji maupun umroh secara kebetulan jamaah due jamaah tiang pelungguh sami niki yaq berangkat, nggih, Lombok, mau niki Madinah, Madinah Mekah, Jeddah, kemudian Lombok. Insyaallah ngelungsur doe mudah-mudahan, nggih, tahun-tahun atau bulan-bulan saq berikut niki adeqn araq bae jari tiang pelungguh sami mendapatkan panggilan umroh, panggilan haji langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, lamun ndeq kaji manasik haji, lamun ndeq kaji manasik umroh, beminggu-minggu ini atau ndeq jage yaq selesai. Nggih, sebelum, nggih, laguq niki sekedar pengantar, nggih, niki syiar, mudah-mudahan karing sekali malik, nggih, karing sekali malik. Jadi, saq kedue, ibu-ibu kita saq yaq berangkat, karing empat jelo, nggih, karing empat jelo niki. Lemaq aru jelo Senen, mu Selase, Rebo, Kemis, Jumat, go. Nggih. Ruh, anen Arab. Nggih. Ruh, anen Arab. Nggih. Lalu, nggih. Jadi mudah-mudahan para jamaah rahimakumullah, alhamdulillah wa syukrullah, nggih. Secara kebetulan jadi ibunda kita berdua niki wakil tiang pelungguh sami saq araq leq Gobok. Insyaallah bila napi araq jamaah undangan Allah ke tanah suci Mekah, insyaallah sopoq taoq Gobok Gempeng tiang pelungguh sami niki yan tican berkah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin Allah Ta'ala yaq undang sembarangan dengan, nggih, kecuali memang Allah Subhanahu wa Ta'ala nih leq sopoq taoq niki, nggih, dijaga keberkahannya, kemudian akan diberikan kebaikan-kebaikan, nggih. Awinan nike kita berhusnuzon, nggih, kita berbaik sangka. Oh, alhamdulillah, kayak inaq ke berangkat. Mudah-mudahan sehat inaq, mudah-mudahan selamat dalam perjalanan, mudah-mudahan sehat gawe umroh. Ha? Mudoeang ke tiang lemaq leq Mekah, leq Madinah, taoq-taoq saq makbul. Dait salam tiang tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq teq beli ye niki. Ha? Coba ke belakuq ke aneh hadis doang mau mbe selawat. Ndeq. Nggih, salam tiang tipaq Deside Rasulullah inaq, doeang tiang leq taoq-taoq saq temakbulang doe inaq. Sugerah ne berat niki. Nggih. Ndeq berat niki. Mutu lemaq kesenggitan, sai, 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 saq nyampean salam niki nggih, sai, sai, saq doeang. Mun napi doe lemaq, napi tane sampeang, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, tiang niki umat, yaq sampean ruen umat-umat selapuqan saq araq leq Lombok dengan ucapan, 'Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Rasulullah.'" Cukup pen. Ni ndeq meleger niki inaq, saya berangkat. Lah keluiq sempait salam. Berembe ndeq ke sampean. Nggih, lamun serta sekeq sesekeq, maru tedemak siq jawazat polisi. Haji roh lalu ketuh. Nggih. Nah, cukup niki, ya Rasulullah. tiang umat, yaq sampeang ruen salam-salam umat saq titip salam leq Lombok dengan ucapan, "Assalamualaika warahmatullahi wabarakatuh." Cukup peniki. Nggih, ndeq repot keot ya, entah sekeq-sekeq ndeq. Nggih. Nah, sewaktu mengucapkan salam dengan atas izin Allah, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab salam-salam tiang pelungguh sami saq sempait salam. Allahu Akbar. Niki kemuliaan niki, nggih. Nah, niki para jamaah, nggih. Baik, bapak-bapak para jamaah, para pencinta pengajian, silaq, nggih. Pada merapatkan diri, terutama lamun araq acara napi juaq saq yaq telaksanaan siq calon-calon niki, nggih. Eda kesegitan pelungguh-pelungguh sami niki, nggih. Jari calon-calon niki dengan saq tesuwi jati tekabulang doe, nggih. Jingke laloq makbul doe ya, nggih. Mangkin niki terus sampai mantuk lemaq siwaq jelo siwaq malem masih tekabulang doe niki, nggih. Moye jari Duyufullah, Duyufurrahman sebutan jamaah haji, jamaah umrah. Oke. Jadi alhamdulillah wa syukurlah, sekali malik dawek tengiring berhusnuzon, nggih, baik sangka mula nasib nia, dan mudah-mudahan endah inaq adim saq sehat seger buger, adim saq nasibang haji leq taun-taun saq dateng. Ini masih, nggih, doa pelungguh sami makbul endah. Nggih. Ha, nia masih. Ha, jari side pade saq ndeqman berangkat, mudah-mudahan ariq kakaq semeton, nggih, ade saq tundang maraq entan tiang mangkin niki. Ye doe, insyaallah Allah Subhanahu wa Taala, nggih, akan mengabulkan, nggih. Lemaq, lemaq, lemaq. Ha, niki pasti, pasti Allah akan mengabulkan. Nah, jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan, nggih, kedue calon umrah saq yaq berangkat lemaq Jumat niki, nggih, tunas mudah-mudahan ade saq, nggih, sehat lengan mangkin, sehat dalam perjalanan, sehat nike leq Madinah, pulih ziarah, ziarah, ziarah leq taoq-taoq saq teziarahin siq selapuq jamaah haji langan dait laeq sengker mangkin, semenuan juaq endah aden saq, nggih, sehat nike leq Mekah, telaksana manasik-manasik umrah, sehat walafiat dalam keadaan sa'i, dalam keadaan bertawaf dan sa'i, dan berziarah leq taoq-taoq saq bersejarah, saq teziarahin siq jamaah haji, jamaah umrah langan laeq sampai mangkin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inggih, dane-dane kadus, dane-dane kiai, dane-dane penglingsir, ayahanda. Nggih. Jadi, napi saq metiang sampean niki nenten araq tujuan dewek tiang niki kecuali, nggih, ingin mensyiarkan yang namanya umrah dan haji. Nggih, mudah-mudahan dan apa yang dewek tiang sampaikan yang benar dari Allah Subhanahu wa Taala, saq salaq, saq keliru, khilaf niki dateng langan dewek tiang pribadi. Nggih, tiang ikut berdoa, mudah-mudahan selapuq, selapuq, selapuq tiang pelungguh sami saq hadir mangkin niki, saq nenten berkesempatan hadir, nggih, aden saq tekican endah aru-aru yaq melaksanakan umrah, melaksanakan haji ke Baitullah, berziarah nike leq Madinah, makam Rasulullah, para sahabat Rasulullah, keluarga Rasulullah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Insyaallah. Jadi insyaallah sekitar dua bis niki nggih jamaah Cindra Wisata, kebetulan tiang menjadi kepala cabang niki di Lombok Tengah nggih untuk umrah. Ada besopoq niki leq Surabaya nggih, dua bis nggih, jamaah yang akan dibina nanti di Madinah dan Mekah. Madinah julu, ye uleq Mekah, nggih. Wantah sampun niki saq bau tetiang sampean sekali malik, inaq, amaq, mamiq, niniq, sanak bije. Sekali malik, mudah-mudahan selapuq-lapuq tiang pelungguh sami niki ade saq tekican bae mergi melaksanakan haji, mergi melaksanakan umrah, nggih. Leq mangkin bulan selemaq, taun selemaq, lemaq malik. Amin ya rabbal alamin. Muq ngiring mengakhiri, nggih, tausiah atau nasihati dalam perjalanan umrah niki, sareng-sareng melafazkan lafaz talbiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.